Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena Sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasa upapāramitānubhāvena, dasa paramatthapāramitānubhāvena, sīla samādhi paññānubhāvena, buddhānubhāvena, dhammānubhāvena, saṅghānubhāvena, tejānubhāvena, iddhānubhāvena, balānubhāvena, ñeyyadhammānubhāvena, caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena, navalokuttara dhammānubhāvena, aṭṭhaṅgika maggānubhāvena, aṭṭhasamāpattyānubhāvena, chaḷabhiññānubhāvena, mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena, sabbapāramitānubhāvena, ratanattaya saraṇānubhāvena, tuyhaṃ sabbaroga soka upaddava dukkha domanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahāsamudda ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, buddharatanaṃ, dhammaratanaṃ, saṅgharatanaṃ, tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena, caturāsīti sahassa dhammakkhandhānubhāvena, piṭakattayānubhāvena, jinasāvakānubhāvena, sabbe te rogā, sabbe te bhayā, sabbe te antarāyā, sabbe te upaddavā, sabbe te dunnimittā, sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako, dhanavaḍḍhako, sirivaḍḍhako, yasavaḍḍhako, balavaḍḍhako, vaṇṇavaḍḍhako, sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena, samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhitimatitejo jayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassa dhammakkhandhānubhāvena navalokuttaraggaṇḍānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siridhitimatitejojayasiddhi mahiddhimahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena අට්ඨංගික මග්ගානුභාවේන අට්ඨ සමාපත්ත්‍යානුභාවේන චලභිඤ්ඤානුභාවේන මෙත්තා කරුණා මුදිතා උපේක්ඛානුභාවේන සබ්බ පාරමිතානුභාවේන රතනත්තය සරණානුභාවේන තුය්හං සබ්බ රෝග සෝක උපද්දව දුක්ඛ දෝමනස්සුපායාසා විනස්සන්තු සබ්බ සංකප්පා තුය්හං සමිජ්ධන්තු දීඝායුකෝ හෝතු සතවස්ස ජීවේන සමංගිකෝ හෝතු සබ්බදා. ආකාස පබ්බත වන භූමි තටාක ගංගා මහා සමුද්ද ආරක්ඛක දේවතා සදා තුම්හි අනුරක්ඛන්තු. සබ්බ බුද්ධානුභාවේන සබ්බ ධම්මානුභාවේන සබ්බ සංඝානුභාවේන බුද්ධ රතනං ධම්ම රතනං සංඝ රතනං තින්නං රතනානං ආනුභාවේන චතුරාසීති සහස්ස ධම්මක්ඛන්ධානුභාවේන පිටකත්ත්‍යානුභාවේන ජින ශාවකානුභාවේන සබ්බේ තේ රෝගා සබ්බේ තේ භයා සබ්බේ තේ අන්තරායා සබ්බේ තේ උපද්දවා සබ්බේ තේ දුන්නිමිත්තා සබ්බේ තේ අවමංගලා විනස්සන්තු. āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jayasiddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇa samathassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvattiṃsa mahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanalakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalalakkhaṇānubhāvena chabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddava dukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmiataṭākagaṅgā mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsīti sahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sabbe upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.